A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, para jamaah, bapak-bapak, rahimahumullah, segala puji bagi Allah bahwasannya kita masih diberikan kesehatan, umur, usia sehingga kita bisa hadir di tempat yang insya Allah dimuliakannya ini dalam agenda melanjutkan kajian rutin pekanan hari Selasa bersama Pak Ustaz Khairuddin. Untuk itu, agar mempersingkat waktu, kita mulai acara pengajian rutin pekanan kita ini dengan mengucapkan basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, langsung saja dengan segala kehormatan pada Pak Ustaz Khair, waktu dan tempat kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qadarana bil jamaah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumil qiyamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu. Allahumma rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya rabbana nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Amma ba'du, Allah sikum wa nafsi bi taqwallah faqad fa'ala taqun. Wa qad qala ta'ala fi kitabil azizil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may ya'mal su'an aw yadmin nafsah summa yastaghfirillah yajidillahi ghafurur rahimah. Alaya sadaqallahul azim. Hadirin bapak-bapak jamaah Masjid Al-Ihsan yang sama-sama mengharap Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama mari kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah, zat Allah yang Maha Ghafur, yang mana alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kesempatan kepada kita semua, masih memberikan taufik dan hidayah kepada kita semua, memberikan berbagai kenikmatan kepada kita semua, sehingga alhamdulillah pada malam ini kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakan sebagian kewajiban kita, yaitu thalabul ilmi. Mudah-mudahan rangkaian ibadah yang kita lakukan ada dalam penerimaan Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan dengan itikaf berkumpulnya kita di tempat yang mulia ini, mudah-mudahan ini jadi wasilah kita mendapatkan rahmat Allah, dan mudah-mudahan kita bisa berkumpul di surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin jamaah rahimakumullah, seraya mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala melalui doa, mudah-mudahan kita semua yang hadir pada kesempatan malam ini, demikian pula keluarga kita, tetangga kita, muslim-muslimat, mudah-mudahan semuanya senantiasa diberikan kesehatan lahir batin, panjang umur dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, segala urusan kita dimudahkan, segala hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan anak cucu kita mudah-mudahan dijadikan generasi yang solih, yang solihah, yang senantiasa mendoakan kita semua taat kepada Allah dan Rasulnya, dan mudah-mudahan senantiasa berbakti kepada kita selaku orang tuanya. Dibarakati umil Quran. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Yang selanjutnya, bila mana ada keluarga kita yang lagi sakit, umumnya muslimin muslimat dan wabil khusus Bapak Komar, mudah-mudahan semuanya diberikan kesabaran oleh Allah Subhanahu wa taala dan cepat disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dibarakati umil Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Selanjutnya kita doakan mudah-mudahan bila mana ada kedua orang tua kita atau salah satunya yang sudah mendahului kita, umumnya muslimin muslimat, mudah-mudahan semuanya di alam barzahnya mendapatkan rahmat dan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala, ditempatkan di tempat terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Allahumma Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Mudah-mudahan doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan jadikan nilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Saya rapi teh masa ana dong. Baik Bapak sekalian, kita lanjutkan kembali masih dalam kitab Asbabul Maghfirah, Biharul Jazirah bi Asbabil Maghfirah, karya Dr. Said Husain Al-Hafani. Bapak sekalian, yang selanjutnya di antara amaliyah atau kauliyah yang akan mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa taala, menjadi sebab dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang selanjutnya adalah istighfar. Ini sudah maklum bersama, istighfar. Istighfar. Allah Subhanahu wa taala berfirman di antaranya dalam surat An-Nisa ayat 110. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may ya'mal su'an aw yazlim nafsah summa yastaghfirillah yajidillah ghafurur rahima. Wa may ya'mal, waman dan barang siapa, cek Sunda mah waman ari sajalma gitu, eta ya'mal anu migawe ieu mansuan kana kaawonan gitu, karena keawonan. Wa may ya'mal su'an, barang siapa yang melakukan kejelekan, au yazlim nafsah, atau mendolimi diri sendiri, zalim terhadap diri sendiri, upami su'an ma aya berhubungan sareng anu sanes kitu, sareng anu sanes, sareng makhluk anu sanes, upami naon dolimah, dolim ka diri sendiri, seperti panginten naon birtikabil pawahis, ngalakonan perkara-perkara anu awon, seperti minum arak atau naon, pernah ninggalkeun naon anu diwajibkeun ku Allah, ninggalkeun salat gitu, atau ninggalkeun haji padahal tos mampu gitu, eta naon dolim terhadap diri sendiri. Teras summa yastaghfirillah,
Teras si eta jalmi si maneta orang tersebut lalu meminta ampun kepada Allah, maka yazidillah ghafurur rahim, maka orang tersebut atau akan menemukan Allah dalam keadaan Allah itu maha pengampun dan maha penyayang gitu. Jadi kata Ali bin Abi Thalhah dari Ibni Abbas, kalau kita melihat tafsirnya sekalian, jadi di ayat ini katanya annahu qala fi hadil ayah, kata Ibni Abbas di dalam ayat ini nyarak tina tafsir Ibnu Katsir. Jadi wa may ya'mal su'an aw yadlim nafsah, kata Ibnu Abbas, komentar Ibnu Abbas itu annahu qol fi hadil ayat, sungguhnya di dalam ayat ini akhbarallahu ibadahu bihilmihi wa afwihi. Di dalam ayat ini Allah sesungguhnya pada hakikatnya sedang atau telah memberikan informasi gitu ka urang sadayana kepada kita semua, kepada hamba-hambanya, bihilmihi terhadap sifat bijaksananya Allah Subhanahu wa taala, wa afwihi dan maha pemaafnya Allah Subhanahu wa taala, wa sya'ati rahmatihi dan luasnya rahmat Allah Subhanahu wa taala, wa magfiratihi dan luasnya ampunan Allah Subhanahu wa taala. Itu maka paman adnaba danban walau kanat dunubuhu a'dhamu minas samawati wal ard wal jibal summa yastaghfir. Jadi tafsir barang siapa yang pernah melakukan dosa walaupun dosanya sebesar langit dan bumi atau sebesar gunung, summa yastaghfirillah, lalu ia mohon ampun kepada Allah. Jadi namina jalmi mah pasti gitu naon pernah ngalakukeun kasalahan Pak, ngalakukeun dosa gitu rek anu dihaja atanapi teu dihaja, rek dosa lahir atanapi rek dosa batin gitu. Naon hikmahna Bapak sekalian? Sabab lamun jalmi teu pernah ngalakukeun dosa maka dikhawatirkan nanti sombong. Makanya kan kata Imam Ahmad bin Athaillah, maksiatun aurasat bilan waqti koron khairum minat ta'atin aurasat izan wastikbaron. Seseorang pernah tergelincir kepada kemaksiatan karena dosa lalu menjadikan hatinya merasa hina, dilan waqtiron dan butuh pada ampunan Allah, maka itu khairun lebih baik min ta'atin daripada ketaatan aurasat izan wastikbaron, yang ketaatan itu menjadi seseorang menjadi merasa mulia, asapang taatna asapang solehna itu wastikbaron, maka kesananya sombong. Maka terkadang orang itu tergelincir kepada maksiat supaya merasa dirinya itu di hadapan Allah kok kotor, itu merasa banyak dosa. Sebab upami jalmi teu ngaroos dosa maka eta teh sifat sombong, itu ujub balituna sombong itu. Summa yastaghfirillah, jadi lebih baik cenah gitu, lebih baik sabab anu naon anu tergelincir karena maksiat tuluy ngarasaina butuhkan ampun Allah, maka eta naon dalam proses tobat kepada Allah. Sedangkan anu taat kadang teu nyadar, itu tidak sadar bahwa itu adalah sesuatu yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Summa yastaghfirillah yazidillah ghafurur rahimah, maka lalu ia memohon ampun kepada Allah, maka Allah adalah zat yang maha pengampun, Allah akan mengampuni dosanya. Nah, di jamaah sekalian, dalam ayat lain Al-Anfal, wa makana Allah liyu'adzibahum wa tapi wa makana Allah mu'adzibahum wa hum yastaghfirun, dan Allah tidak akan menyiksa suatu kaum wa antapihim, sedangkan kau di dekat mereka Muhammad, wa makana Allah mu'adzibahum, dan Allah tidak akan menyiksa suatu kaum wa hum yastaghfirun, sedangkan kaum itu rajin beristighfar kepada
Allah. Jadi istighfar itu adalah salah satu faktor penolak bala. Istighfar itu penolak bala. Banyak istighfar, lamun misalnya naon sanegara KB istighfar pimpinan nepi ka bawahan, insya Allah gitu naon musibah teh mal datang wae gitu, can ge corona anggeus gitu naon aya di itu aya itu di seueur namina ge di dunya itu di dunya mah naon tempatna musibah tujuan mah di antara hikmah musibah teh supaya urang ulah kajongjonan cek sudah mah, jangan merasa terlena dengan dunia. Oh dunia teh sakedap geuningan, jadi kaemutan supaya orang kembali ke Allah gitu. Jadi istighfar teh di antaranya faktor penolak bala gitu aya dina kitab Khotwatus Sa'adah gitu, penolak bala mun sadaya istighfar ari kur saurang mah istighfar atau sebagian. Jadi lamun hiji negara orang naon alim disiksa maka kudu tobat sareng istighfar ka Allah. Nah eta sekalian jadi di antawisna panginten sebab atanapi kauliyah anu bakal ngingkeun ampun Allah Subhanahu wa taala anu tos biasa naon kurang dilaksanakeun nyaeta sering istighfar ka Allah Subhanahu wa taala. Maka saur Rasul di antawisna dina hadis riwayat Ibnu Majah, tubaliman wajada fi sohifati istighfaron kasiron. Sungguh bahagia bagi orang yang nanti di akhirat menemukan catatan amal kebaikannya di dalam suhufnya, catatan bukunya itu istighfaron kasih seueur banyak istighfarna gitu. Urang sabaraha kali Bapak Inten istighfar sapoe sehari aya 100 moal apa kadang kur tilu lamun beres kita salat tilu kali astagfirullahaladzim bari malawung astagfirullah lumayan kan bari malawung ulah ninggalkeun dikir karena bari pedah malawung geus tinggal teu kenging gitu cacakan dikir malawung komo teu dikir beberaktihan digana gitu jadi teu kenging tinggalkeun gitu. Terus saur Rasul dina hadis nu sanes ya hadis Imam Baihaqi hadisna kualitasna hasan, man ahabba antasirau sohifatahu fal yuksir bihal istighfar. Barang siapa yang nanti pengen bahagia melihat rapot atau catatan amal teh bahagia bunga nilainya maka fal yuksir bihal istighfar, kedah nyeureurkeun istighfar gitu. Atau dina hadis nu sanes hadis riwayat Imam Ahmad, Imam Ibnu Majah sahih jeung nu sanesna inna rajula laturfa'u darajatu fil jannah, ada seorang laki-laki diangkat derajatnya di surga. Fayaqulu maka laki itu berkata anni lihada cukurang mah ieu teh dari siapa da satu amal teh asal teu seueur amal analihada ini dari siapa payuqalu dikatakan bistighfari waladi kalaka, yaitu ini berkat istighfar anakmu. Jadi per urang panginten apa kitu naon seorang ayah anu sukses teh itu naon lain naon ninggalkeun harta anu seueur, tapi ayah anu sukses itu ayah yang sukses itu adalah ayah yang meninggalkan anak-anaknya dalam keadaan soleh dan solihah sesah apa yang penting orang berjuang dan terus berdoa. Jadi ayah nu sukses teh eta gitu. Ayah nu sukses itu adalah seorang ayah tetapi keluarga yang sukses keluarga yang meninggalkan anak-anaknya soleh dan solihah. Itu perinawan peryogi perjuangan memang sesah tapi tekenging putus asa, penting orang terus berjuang gitu bari teras ngadoa. Jadi ayat itu Rasul hiji lalaki diangkat derajat di surga berkat istighfar naon anakna putra. Terus suara Nabi
dina hadis ieu targhib istighfarnya Pak, motivasi kangge supaya orang seueur istighfar. Kata Nabi dalam hadis riwayat Imam Nasai, hadisna sahih, inni la atubu ilallah fil yaumi sab'ina marah. Sesungguhnya aku, kata Rasul, bertobat kepada Allah, beristighfar kepada Allah dalam sehari semalam itu 70 kali. Dalam hadis yang lain dikatakan, kata Rasul, hadis riwayat Imam Bukhari, kata Rasul, wallahi inni la astagfirullah wa atubu ilaihi fil yaumi aksar min sab'i kana Imam Marah. Demi Allah, aku senantiasa beristighfar kepada Allah, mohon ampun kepada Allah, dan bertobat kepada Allah satu hari semalam lebih dari 70 kali. Hadis yang lain, kula yaumin mi'atu marah, 100 kali. Kata Rasul, tubu ilallah fa ini atubu ilaihi kula yaumin mi'atu marah. Bertobatlah kepada Allah, banyak-banyak istighfar kepada Allah, sungguhnya aku bertobat kepada Allah tiap sehari malam itu lebih dari 100 kali. Eta Rasul anu dimaksum teu gaduh dosa, itu harus dijamin surga. Panginten introspeksi kangge urang, ari urang sabaraha kali itunya Pak, itu ya minimal 3 kali tos salat 3 kali astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim tah salawat mah izin ku Rasul kitu urang teh naon minimal kedah ngalangkungan Rasul teu sami ya Pak, bigan nuju diajar istiqomah minimal lamun teu aya waktos gitu pas wiridan atau eta ari ieu mah tos pensiun Pak Haji Marawas nya Pak Haji gitu. Istighfar astagfirullah bari ngadepul astagfirullahaladzim. Kadang masih ngora kere mah seueur damel jadi kahilapkeun gitu, tapi eta sebenarnya astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim astagfirullah. Padahal ya Allah gitu, hapunten abdi Gusti, ya Allah maos abdi seueur dosa. Allah mah suka kanu kitu, kanu merendahkeun dirina ka Allah Subhanahu wa taala. Astagfirullah, ya Allah mohon ampunkan segala dosa hamba ya Allah. Gitu. Hamba mengakui hamba selama banyak dosa ya Allah. Gitu. Minimal lamun teu aya waktos atuh naon pas wiridan teh ditamihan ku istighfar 33 kali sanaos dina hadisna panginten naon anu masyhur mah naon tasbih tasbih tahmid takbir eta dina hadisna teu sawios ditamihan Pak, ditamihan ku urang kitu kuburan kana waktosna di dinya unggul da ari eta mah sanaon seueur damel jadi tah didinya masih urang teh dia uang sami-sami diajar konsisten tos salat minimal atau salat padu atuh 33 kali mah setiap salat padu berarti 33 kali 5 sabaraha kali Pak? 5 kali 3 15 berapa? Iya dia 5 jadi gitu ka sorot jadi dia sabaraha masaan tuh 165 jadi ngalangkungan Rasul teh itu lebih 70 kali di satu riwayat 100 kali riwayat Imam Bukhari tah berarti lamun urang dawam itu naon tos setiap tepat itu naon 33 kali gitu berarti jadi 165 kali benar masaan insyaallah gitu. Jadi lumayan ya syukur-syukur bisa langkungnya minimal pas salat fardu ya gitu naon sami abega bahasana sieun nuju diajar jadi diajar konsisten teu kangge ninggalkeun gitu astagfirullahaladzim jadi supaya ngalangkungan Rasul wae anu tos naon teu gaduh maksum dosana teu gaduh dosa dijamin surga istighfarna teh sapoena sehari semalam teh naon lebih dari 70 kali dalam satu riwayat naon kata Rasul Pak ini atuh beri kula yomin atuh maro 100 kali gitu ari urang nu seueur dosa gitu jarang istighfar gitu paling 3 kali gitu kan sekadang astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi mah gitu naon la ilaha illallah kursakitu itu tapi tadi tamihan kesawios ditamihan gitu tamihan muamal bid'ah gitu
ada hasanah itu. Kan aya hadis nu sanes udah seueur istighfar udah seueur istighfar eta naon hadis-hadis targhib naon dina istighfar. Kullu bani Adam khotoun wa khairu khotoin atawabun. Tiap-tiap anak manusia pasti mempunyai kesalahan, tapi sebaik-baiknya orang yang mempunyai kesalahan orang yang cepat bertobat beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Teras iraha atuh istighfar waktosna nu sae. Di mana-mana ge sae, tapi aya waktu auqatun yustabul istighfar, ada waktu-waktu yang lebih dianjurkan untuk beristighfar yang sekalian aya dina kitab istighfar itu karya nabi maca karangan Syekh Mustafa bin Al-Adawi kitab al-istighfar aya auqatun yustahabul istighfar, jadi waktu-waktu lebih dianjurkan untuk beristighfar ya Pak, halaman 66. Di antawisna waktu-waktu atau waktu-waktu yang dianjurkan itu untuk beristighfar itu yang pertama 66. Jadi kata beliau walil istighfari auqatun wa mawatin yustahabu. Jadi untuk istighfar itu sebenarnya ada waktu-waktu ya, ada waktu-waktu yang lebih disunatkan, dikuatkan, dianjurkan. Wa in kanat abwabu taubat maftuhatun, walaupun pintu tobat selalu terbuka fi kulli waqtin wa di setiap waktu. Itu setiap waktu, tapi ada waktu-waktu yang lebih utama maksudnya. Di antaranya mana waktu yang lebih utama untuk beristighfar? Pertama, famin dalik waktas sahur, waktu sahur. Jadi dari sebagian waktu yang dianjurkan untuk kita berjaga istighfar itu di waktu sahur, itu pas beres tahajud mangga. Itu sabab sifatan jalmi anu taqwa teh kata Allah dalam surat Al-Imran wabil ashari, dalam surat Az-Zariyat ayat 18 wabil asharihum yastaghfirun. Tanda orang yang bertakwa itu di waktu sahur ia senantiasa beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Atanapi yang selanjutnya yang disunatkan itu ketika sholat. Ketika sholat kan ada doa iftitah, kita dianjurkan kan Allahumma ba'in baini wa baina khotoya kama ba'da bainal masriqi wal maghrib gitu. Terus Allahumma nakini minal khotoya kama yunaqqa sabul abyad minad danas. Allahumma ghsil khotoya bil wasajil barod. Ya biasa tah dina naon pas doa iftitah itu kan Allahu akbar kabira ya Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallah bukrata wa sila ini wajhatu wa jali fatara samawati wal ardi hanifan muslima wa mana minal musyrikin inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi syarika lahu bidzalika qabil. Jadi doa iftitah anu sanesna nya Allahumma ba'id baini itu angga dina doa iftitah cenah tadi anjurkeun. Terus seueur salasna doa iftitahna gitu. Terus dina naon dina ruku yang sekalian wa kana Nabi sallam yaqulu fi ruku'ihi wa sujudi subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma firli. Pas tujuh salat pas ruku tapi pas sujud naon sunat istighfar ka Allah ngange doa sujud kan urang sok biasana kan subhana rabbiyal azim upami ruku upami sujud subhana rabbiyal a'la. Tapi upami naon bade sakatana istighfar ngange doa sujud dan tenapi doa ruku naon anu sanes seperti kanu nembe an diriwayatkeun Imam Bukhari wa kana Nabi SAW yaqulu fi ruki wa sujudi. Rasul ketika ruku dan sujudnya itu suka mengucapkan subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma firli. Itu sifat Allahumma firli, ya Allah ampunilah aku pas naon
pas sujud atau pas ruku atau nabi pas naon, pas di tengah-tengah antara saling duduk antara dua sujud, robbik firli sami minta robbik firli warhamni, nah sami gitu robbik firli. Terus tempat-tempat napi naon waktu anu naon disunatkan atau lebih dikuatkan untuk istighfar itu teras indal khusuf ketika terjadi gerhana sunat, terus wa indal qiyamina laili tahajud ketika mau berdiri untuk tahajud sami, terus wa kadzalika sairul awqat allati yustabu bidu'a, dan waktu-waktu yang waktu itu mustajab untuk berdoa. Jadi inti nama istighfar wa di naon salah nama teu naon teu aya ditentukan waktu naik kira bae ge, tapi nya lebih dianjurkeun nya ketika waktu sahur wabil asharihum yastaghfirun gitu. Wabil asharihum yastaghfirun. Taeta sekalian pengen teras segat istighfar nya paling minimal pengen ter lapan istighfar teh astagfirullah gitu, astagfiru nyungkeun panghapunten abdi ya Allah, aku mohon ampun, astagfirullah aku mohon kepadamu ya, aku mohon ampun kepadamu ya Allah. Amun bahasa disunahkeun astagfiru nyungkeun panghapunten abdi Allah kepada Allah. Jadi astagfiru itu fi'il mudhari mutakalim wahdah tina yastaghfiru, tina goparo yastaghfiru, yastaghfironi, yastaghfiru, tastaghfiru, tastaghfiru, yastaghfirna, tastaghfiru, tastaghfironi, tastaghfiruna, tastaghfiri, tastaghfiru, astaghfiru. Jadi sina mana tadi tolab menta. Jadi astaghfiru memohon ampun gitu. Aku Allah pada Allah, astaghfiru ya Allah, hapunten abdi ya Allah, astagfirullah. Saya kan matinya kan itu astagfirullah yang minimalna terapi ditambah astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Mangga itu aya hadisna tapi di macana mangga diamalkeun naon man istighfaru dubur salatin salah samarah, barang siapa yang beristighfar tiap-tiap pada salat fardu 3 kali astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi, aku mohon ampun kepada Allah yang tiada Tuhan selain Dia, wal hayyu Dia yang maha hidup dan maha mengurus, wa atubu dan aku kembali atau bertobat kepadanya, maka gufirat dunubuhu wa ikana konfaro min yaumil jahdi, maka diampuni dosanya walaupun dosanya seperti kan dosa lari dari peperangan, kan dosa besar. Jadi dihapun terus kosong sholat terus gitunya Pak astagfirullah mangga atanapi naon pada naon anu langkung utama painten naon sayyidul istighfar ya Pak, sayyidul istighfar gitu kan hadisna kan terus dibaca kapungkur. Jadi man qolaha mina hari mungkinan biha pamata min yaumi qabla yamsiya bahwa min ahli jannah. Jadi barang siapa yang mendawamkan sayyidul istighfar dibaca pagi misalkan, jadi pagi sareng sore subuh mangga gitu gitu ya hadisna man qolaha minan nahari mungkinan biha, barang siapa yang membacanya di siang atau pagi maka maut pas sore-sore maka termasuk ahli surga. Waman qala minal lail, barang siapa yang baca sayyidul istighfar di waktu malam itu wa mungkinun biha pamata qabla yusbiha, maka yang meninggal sebelum subuh maka bahwa min ahli jannah. Atau di dalam keterangan yang lain barang siapa yang baca sayyidul istighfar itu naon pagi-pagi maka misalnya di pertengahan meninggal itu naon pas sore-sore maka termasuk ahli surga. Terus namun dibaca sore maut itu naon dugi ka pagi jadi sawaktu maka termasuk ahli
surga ngadawamkeun dawam itu sayyidul istighfar itu kan sayyidul istighfar antaqul Allahumma anta robbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abuka wa ana ala ahdika wa wadika mastata'tu abu laka binikmatika abu bidami pagfirli fa innahu la yaghfiru illa anta. Jadi pas subuh sareng sore eta waktuna waktu istighfar. Teras sekat istighfar seueur pamilina Quran aya dina kitab istighfar halaman 85 mah kebunyengnya. Teras faidah istighfar itu apa kegunaan kalau kita banyak istighfar. Kalau pamilina dina kitab istighfar diantara wamin fawaidil istighfar dan dari sebagian faidah itu kegunaan istighfar yaitu annau sababun libayadil qalbi wa sifaihi wa niqahi. Jadi dengan istighfar itu akan menjadi sebab putihnya hati kita, bersihnya hati kita ya. Sebabkan dengan berbuat dosa itu kan ilmu mida adnaba kanat nukatan syauda fi qalbi wa berbuat dosa maka hitam ada titik hitam di hati. Semakin banyak berdosa berarti hatinya semakin hitam, maka dengan beristighfar maka hatinya akan menjadi bersih, itu putih kembali. Terus gitu ke pertama istighfar, faidah istighfar yang selanjutnya yaitu wamin pawaidihi yajlibu mahabbatar roh, maka orang tersebut, orang yang rajin istighfar akan dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu kalau dicintai Allah itu adalah nikmat yang sangat luar biasa, sangat agung. Innallaha yuhibbut tawabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah sungguhnya Allah mencintai orang yang bertaubat, itu tobat terdapat dalam banyak istighfar. Wa yuhibbul mutatahhirin, dan orang-orang yang senantiasa mensucikan diri lahir batin. Gitu lahirna bersih, gitu tekucal, gitu naon batina bersih, istighfar ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu kita teras diantawis keistimewaan istighfar tadi yaitu dengan beristighfar maka itu akan dijauhkan dari diantaranya akan dijauhkan dari musibah, itu akan dijauhkan dari musibah. Itu seueur diantaranya pada istighfar akan dimudahkan kan rezekinya dan sebagainya. Dengan istighfar itu akan menjadi sebab diluaskannya rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus takbiru syai'ah wa rafu darajah akan menjadi kiparat dosa-dosa kita, diangkat derajat. Terus yang selanjutnya anau sababun lidamil masoib wa raful bala, sebab menjadi penolak musibah dan akan diangkat segala musibah balai. Jadi seueur kegunaan istighfar. Jadi sekalian pengen di antara amaliyah itu anu selanjutnya yang akan menjadi sebab menjadi ampun Allah Subhanahu wa Ta'ala yaitu kita memperbanyak beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tuba liman wajada fi sohibati istighfaron kasiron, sungguh bahagia orang yang nanti di catatan amalnya banyak beristighfarnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gitu kan minimal panginten urang ngalangkungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasul naon itu lebih di 70 itu naon kadang di 100 kali hari urang panginten pertanyaanna evaluasina sabaraha kali ya itu istighfar teh gitu urang tos sabaraha kali lamun dihitung-hitung ti kamari dievaluasi kan wal tanggur nafsun ma qadamat ligon, dapat seorang memperhatikan apa yang telah dilakukannya untuk hari esok nyata akhirat. Mata disebut hari esok teh bakat tahun akhirat, naon hari kiamah, naon yakin bakal terjadi sareng caket. Jadi sebutna gon hari esok. Jadi dievaluasi istighfar urang, istighfar kita semua. Oh udah dulu teh berapa kali? Nah, maka penginten tos kadang ieu mudah-mudah urang sadayana tiasa ningkatkeun sareng nyeureurkeun istighfar ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, di jamaah rahimakumullah itu yang dapat saya sampaikan.
Mudah-mudahan ada guna dan manfaatnya. Mudah-mudahan kita dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga lisan kita dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga bahasa dengan istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekian dan terima kasih. Khairul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih kepada Kang Ustadz Khair yang telah menyampaikan materi ilmunya. Jazakallahu khairan hasanah jaza. Semoga ilmu yang disampaikan oleh beliau Allah jadikan ilmu yang bermanfaat bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Kita akhiri kajian makanan rutin kita dengan mengucapkan hamdalah bersama-sama. Alhamdulillah rabbil alamin dan akhiratul majlis. Subhanallahumma rabbana wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.